Koj yog leej twg os? Ha? Koj yog Paj Zuag? Es koj yog leej twg tus ntxhais? Ha? Hais nrov nrov. Ua yog hais yau dhau, hais kom nrov nrov mas. Koj yog Nom Tsa tus ntxhais. Nom Tsa, nej yog Hmoob xeem dab tsi os? Hmoob Vaj. Nej muaj tsawg xyoo lawm? Es tam sim no nej nyob qhov twg? Tam sim no koj caij ua vias. Es lub ua vias koj puas zoo caij na? Zoo los? Es lub ua vias koj nyob qhov twg os? Nyob ntawm tab laj. Es nej lub zos hu li cas? Ha? Zos Phu Nyees no. Es nej puas tau muaj hluas nraug? Nej tsis tau muaj. Es nej puas nyiam hluas nraug? Tsis nyiam. Dag xwb os, koj me tuam lawm. Nyob qhov twg? Kuv pom lawm. Peb nyob ua si, hnub no peb nyob ua si peb tsev na. Tus ntawm no yog, tus no yog tus me ntxhais txiv txiv nyaum os. Tus ntawm no tus me ntxhais caij ua vias na. Koj muab ua ko ntuag mas. Tag kis no kaj ntug ces peb tsis mus dab tsi, peb nyob tsev xwb os. Ne, kuv pom koj me tuam. Kuv lub pab. Ib, happy birthday no kuv lub pab. Has tsis txog mog. Na, Paj Zuag me tuaj, Paj Zuag me nqa ib qho happy birthday tuaj rau kuv pob. Txhob siv zog fiav. Tsuav txhob siv zog fiav. Paj Zuag txog mus maij na. Tsuav ci nraj. Tsuav me ntxhais ob fiav ceev. Tsuav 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 tsuav, tus pam no twb yuav saj. Me mos liab. No, yuav nqa lub happy birthday no tuaj kuv. Ua zoo, Paj Zuag tuam ces poob hauv av. Hnub no, no, hnub no yog txiv hnub es ua lub paj rau kuv txiv no na, peb yuav nqa rau kuv txiv os cov phooj ywg. Peb sawv daws saib seb, txhob ua ko mas. Peb yuav nqa rau kuv txiv na. Yus niam yus txiv yus hlub hlub os, ib xyoo muaj ib zaug xwb, hnub no yog txiv hnub, yuav nqa mus rau kuv txiv na. Zoo nkauj kawg os. Txhob ua li ko mas. Kuv niam mus dab tsi los, kuv niam los pub pem los. Kuv txiv txog txog siav os. Kuv txiv txog siav, kuv txiv twb hais tsis tau lus. Tsis yog tus no muab, tsis yog tus no muab, yog leej twg muab? Hnub no yog txiv hnub es ua lub paj no ua txiv hnub zoo siab rau kuv txiv os cov phooj ywg. Kuv txiv los laus, los laus muaj muaj mob txog txog siav, mus ib qho qhov twg los ces txog txog siav ces twb hais tsis tau lus li os, los zaum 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 no txog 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 siav li na. Hlub hlub kawg li os, tsis xav kom laus tsis xav kom muaj mob li os lawm. Es nej leej twg yog kuv txiv cov phooj ywg thaum ub hluas hluas ces nej puas paub kuv txiv os? Ces Ab Mos yog tus tawm dag tawm zog, Ab Mos muab ib, Ab Mos yog tus tawm dag tawm zog tawm tswv yim, tawm nyiaj tawm txiaj tej zaum yog Kab Ziag thiab Ntxhi nkawd xwb. Ziag nkawd no ces yog Ib xwb, Zej lawv xwb, lawv plaub tus no. Pheej ntse tas Ib hnov tas Ib haj yam tu siab los xwb, Ib tas Ib twb tu tu siab os. Yog kuv tsis paub kuv xav cov no kuv hais no xwb ne. Kuv txiv zoo siab ces kuv txiv hais txhua nrho cov me nyuam yog kuv txiv yug na. Nej tsis qhia kuv ces kuv tsis paub es nej plaub leeg, nej yim leej nyob tim nej ces ib hais nej txhua nrho nej tib si ib leeg pab me me thiaj li tau. Ces kuv ib leeg ces kuv pab tsis tau neb ob peb leeg, neb ob peb leeg ces nej pab tau kuv ib leeg. Es ua tsaug no cov me nyuam, txawm yog tus hlob tus yau los ua nej sawv daws tsaug, tus ntxhais hlob ntxhais yau los ua nej sawv daws tsaug, tus vauv hlob vauv yau los ua nej sawv daws tsaug mog. Nej tawm tswv yim tawm nyiaj tawm txiaj, Ab Mos yog tus tawm lub tswv yim ua es rau kuv, es ua koob hmoov rau kuv es zoo siab. Ua Ab Mos tsaug thiab ua tag nrho nej plaub tug vauv plaub tug ntxhais tsaug nawb mog. Es kuv tsis txov nej npe li. Mas twb tsis qhia kuv hais tias es kom koj twv, ib puas hlub nej, es nej twv saib puas thwj os, thaum twg los nej tsis xav txog ntawd tias tas ib hlub nej, nej tsis hais tas ib ua ntej. Nej xav txog lwm tus tas ib hlub. Txhob tu siab mas rau qhov nej twb plaub leeg nyob tim nej ces yuav hais koj xwb los nej twb plaub leeg tim nej ces hais luag luag no nej tus twg yog tus ua los hais lub no tias ua koj hais lus rau tas ib. Ib, koj muab nyiaj los ua rau kuv zoo siab mog, ua vauv nej tsaug. Txiv, hnub no yog txiv hnub na. Hnub no yog txiv hnub es ib thiab txiv hluas nkawd ua lub paj no, ua kev zoo siab txiv hnub rau koj no. Es ua tsaug mog me ib thiab me vauv, neb tseem hmov tshua txog kuv ua txiv laus laus lawm, txog txog siab. Neb tseem muab lub no los ua koob hmoov rau kuv, es zoo siab nawb mog. Me ib thiab me vauv, ua neb tsaug. Neb muab ib lub los rau kuv los kuv tseg 10 lub rau neb, neb muab 10 lub los kuv tseg 100 lub rau neb. Es neb muab 100 los kuv tseg 1000 rau neb, neb muab 1000 los kuv tseg 10000 rau neb mog. kom neb ua kom tau ntau ntau na, kom noj tsis coog haus tsis qig, es phem yam tsis zoo kom nrog huab nrog cua ya mus, kom neb khwv nyiaj khwv txiaj kom tau, nim no tu tub tu kiv kom puv vaj puv tsev, ua koob ua loo kom puv thaj, khwv nyiaj khwv txiaj kom los puv nas, kom noj tsis coog haus tsis qig, noj ib txhiab kav ib txhis na. Me is thiab me vauv, kuv hais li no rau neb ua tsaug mog. Ab Mos ua tsaug na, koj yog tus tawm tswv yim uas tuaj rau yawg tij thiab, es ua koj tsaug thiab, kom nej sawv daws noj qab nyob zoo mog. Koj tawm ib lub tswv yim ua rau yawg tij lawm, yawg tij tseg 10 lub tswv yim rau koj, kom tom ntej koj ua mus haj yam tau ntau na mog. Koj muab 100 tuaj lawm koj tseg 1000 rau koj, kom koj khwv kom tau ntau ntau, kom noj tsis coog haus tsis qig na. Tswv yim, yus ua tej no kom yus muaj tswv yim ua, kom yus ho, nim no muaj yus zoo lub tswv yim hais tias yus khwv yam no tau yam no, khwv qhov no tau qhov no, koj ua ntxhais noj qab nyob zoo mog. Yam phem yam tsis zoo kom nrog huab nrog cua ya, kom koj noj qab nyob zoo, ua tej no los kom tau nyiaj tau txiaj, kawm ntaub kawm ntawv los kawm kom, txawj kom ntse, kawm kom khwb hoob, kom mus rau hoob loj hoob siab no mog. Koj mam coj pais suav. Lab tawm voj. Koj mam mus suav. Qhov mas tes ua txiv hnub rau koj. Xub tas los no es ua niam hnub rau es kuv niam thiab nws yog npawg tas. Es xub no ces ua lawv seb os. Ua tsaug rau kuv kom ho muaj hnub nyoog nyob ntev me ntsis thiaj li siab, kom ho txhob muaj mob thiab, kom nyob kaj nyob zoo. Tag kis no nyuam qhuav pom nkawd tuaj mus tsheb naj thiab hnub nkawd mus muag khoom ntshe nkawd lev tsheb. Ob tug me nyuam nej na. Kuv txiv nqa pais ciam. Ua rau nej lawm hnub no nkawd ua rau kuv zoo siab. Ua tsaug. Yog neb ua los yog kab ntseeg los ntxhi. Tas tseeb lawm. Lawv tsis qhia kuv ces hais lus luag lawv tsob tus vauv thiab tsob tus ntxhais ces kuv hais luag ntag ces ntshe mam qhia ces lawv txiv hnub, txiv hnub. Li ntawd thaij kuv txiv li no peb saib na, thaij li no. Lwm zaus peb mam rov qab thaij dua. Thaij thaij kuv txiv li no, leej twg yog kuv txiv cov me phooj ywg thaum ub hluas hluas ces nej pom ces tus no yog kuv txiv Koos Thaj Thoj na. Laus, peb los nyob teb chaws Nplog es peb nyob li no lawm. Yus ib hnab xwb. Muab 25 hauv no mus rau lawv. 20, muab 5000 ntxiv. Peb los nyob teb chaws Nplog es peb los nyob peb tej vaj tej tsev zoo li no na. Peb los nyob peb tej vaj tej tsev zoo li no.